Бадминтон пӗрлештерет. Шупашкарта ҫак спорт тӗсӗпе Раҫҫей ӑмӑртӑвӗ пырать. 18 тӑрӑхри 80 спортсмен тупӑшӑвӗнче чӑвашсем хӗрӳлӗхӗпе палӑрса тӑраҫҫӗ. Чӑваш Ен парабадминтонисчӗсем ӳстермесӗр каласан тӗнчери чи вӑйлисен шутӗнче. Кӑҫал Испанири Майор хулинче ҫӗр ҫинчи чи пултаруллӑ спортсменсен ӑмӑртӑвне ирттернӗ. Унта Юрий Степанов, Павел Попов, Павел Куликов тата Илья Паргей спортсменсем пӗрремӗш теҫеткене кӗнӗ. Ҫавӑнпа та Раҫҫей шайӗнчи ӑмӑртӑва урӑх хулара мар, шӑпах Шупашкарта ирттернинче тӗлӗнмелли ҫук. Питӗр хулин ушкӑнӗ чӑвашсен ҫӗрӗ ҫинче виҫҫӗмӗш хут. Начинала с нуля, и как бы уже есть какие-то результаты. Пӗччен хӑв тӗллӗн ӑмӑртнӑ чух эс ирӗклӗ, мӑшӑрпа ӑмӑртнӑ чух вара хаваслӑрах. Пӗри теприне шанать, пулӑшать, хавхалантарать. Ҫапла медальшӗн кашни хӑй тӗллӗн е ушкӑнпах ӑмӑртма пултарать. Кам ӑҫта лайӑхрах пултарать. Чир-чӗр кӳрекен йывӑрлӑха уяса спортсменсене тӗрлӗ ушкӑна уйӑраҫҫӗ. Анчах кунта ун пирки ытлах сӑмах вакламаҫҫӗ. Подвижная очень игра. Кунта питӗ йӑрӑ пулмалла. Бадминтон мышцисене аталантарма пулӑшать. Ҫавӑн пекех пуҫа та шутлаттарма. Хусканусем те хӑвӑрт, шухӑшлав та ҫивӗч пулмалла. Бадминтонпа 5 ҫул каялла туслашнӑ Владимир Николаев ҫакна пӗрремӗш ӑмӑртусенчех чухласа илнӗ. Раҫҫей чемпионачӗн ҫӗнтерӳҫи пулса курнӑскер хальхинче те мала тухма тӗмсӗлет. 2020 ҫулта Токио хулинче иртмелли сусӑрсен Олимп вӑййисенче бадминтон тӗсне пуҫласа кӗртеҫҫӗ-мӗн. Унччен вара Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ ушкӑнне кӗрсе ҫитес ҫул Францире пулмалли Европа чемпионатне ҫакланмалла. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Татьяна Трофимова, Борис Андреев.